Корты эйкакшонь артовксось. Нама, седе, мезе сонзэ талновты ды кенярдовты, седе, мезе потмоёжосонзо, седе, мезе неи пертьпельксэнть эйсэ, ды седе, мезде истя стака пачтямс покштнень туртов. Ды нама, эйкакшонь артовксонть эйсэ покш тарка саи те пингесь, косо сынь эрить. Мезде явови советской эйкакшонь артовкстнэ неень шкань эйкакшонь артовкстнэде? Теде седе домкасто пачти «Рисуют дети Поволжья» невтелмась, конась панжовсь Эрзянь лемсэ музеень нупальсэ. Мелесь пурнамс экспозиция кавто пелькстэ, ретроспективной ды неень шкань, сась Наталья Фоминань туртов художественной образованиянь ды культурологиянь институтонь музыкань ды изобразительной искусствань лабораториянь прявтонтень. Кавто тёжат кемкотовоце иестэ Наталья Николаевна ульнесь Сказки сельвы эйкакшонь важодевкстнэ невтелмасонть, конась ютась Эрзянь лемсэ музеень нупальсэ. Самай сестэ седейсэнзэ кирвазсь мелесь путомс карадо-каршо неень пингень ды ютазь пингень эйкакшонь важодевкстнэнь сень кис, содамс, мезде арсесть эйкакштне вейке тёжа 930 иетнестэ ды неень шкастонть. Невтелмань ретроспективной пельксэнтень совасть малав ниленьгемень важодевкст институтонь фондтнэстэ, конатне теезь вейке тёжа 30 иетнестэ ды Мордовиянь эйкакшонь художественной школатнесэ неень шкань тонавтницятнень произведенияст. Неть важодевкстнэнь карадо-каршо путомсто тейтяно цётамот. Эйкакшонь шкинемась невти эрьва пингень, культурань башка ёнкстнэнь. Советской эйкакштнень артовксост совить социалистической реализмань культурантень, а неень шкань эйкакштнень важодевксэст современной искусствань лувонтень. 20 васенце пингень эйкакштне седейёжонь максозь невтить эсь арсемань масторонть, конась сынст пурнавсь, а советской шкань эйкакштне седе видеть ды кеметь. Явовить важодевкстнэ вейке-вейкень эйстэ истя жо тюссо. Неень шкань эйкакштне вечкить седе мазый, сельмс ёртовиця тюст. Сеедьстэ саить масляной пастель ды гуашь. Секскак важодевксэст пек валдот ды мазыйть. Вейке тёжа 930 иень эйкакштнень произведенияст сёрмадозь тетрадень лопатнень лангсо акварельсэ ды карандашсо. Артовкстнэ пек ванькст ды мик неят пачкаст. Паряк, те ульнесь тюстнэнь беряньчиденть эли жо сынст пек вансть. Советской обществань идеологизациянь кувалма се пингень эйкакшонь важодевкстнэсэ минь нейтянок сюжетт, конат алтазь демонстрациятнес, Якстере армиянтень, производствантень, артовкстнэнь лангсо промышленной комбинатт, аварият, заводтнэнь эйсэ. Ретроспективной пелькссэнть улить Мордовиянь артыцятне Николай Рачковонь ды Владимир Илюхинэнь важодевксэсткак. Вейке тёжа 930 иетнестэ сынь ульнесть оштё эйкакшокс. Кавто артыцят, кавто уцяскат. Владимир Илюхин кармась Мордовиянь народной артыцякс, а Николай Рачковнень чумочивтеме судясть ды нолдазь репрессияс, эзь нолдаво маштомачизэ весе вийсэ. Тыненк истя жо мереви путомс карадо-каршо кавто пингень, Равчирень эйкакштнень артовксост. Рисуют дети Поволжья невтелмась карми важодеме ветеце эйзюрковонь чис. Екатерина Евстигнеева, Игорь Гангаев, Од пинге программа.